jiki gíla dukpé, émpila no ngom vote bipayé, Honibar yumé 9ta do, TV screen dok binam number do, no miss call aru G5 do no ngom. Appíngém kumríksudung Alex TV YouTube channel sopé. So guys, nolu appíngé kinna dung. DID Little Master ok soné Appun Pegu, Appun Pegu ké ainé kobor ektang boma bidungku. So guys, video sambém appíng kalík talík polayé. Odokké guys, supak Appun Pegu bí top 10 dop gangkabong, top 10 dop gam mogel ngolukké bím harimoyen. Émpila sé step sambém appíng pololangka, odo Appun Pegu final round do pípnam chance dung aru píyé. Ngoluk Mising okkom kapé mílo Appun Pegu bí final lo píyen. Édém bím ngo ajjok lubiyé, so Appíng Honibar yumé 9ta do odok, Ombar yumé 9ta dopé voting soliyé. Mane eta election dok vote binam pidak, sé vote dé abai édé bíkké jikiyébong, mane ৰাইজৰ support lagidak. So, অসমবাসী Appun Peguক আপোনালোকে সবে support কৰক আৰু Appun Peguৰ কাৰণে সবে ভোটটো দি দিয়ক, please. Okay guys, voting dém kapbiyén, mane vote dém kapbiyén. Kupéné Honibar yumé so, odo miss call number dém biyé, so appíng gígetola dé miss call number dé ki bulu kolo miss call marilangka, odo mane nok voting dé success yé. Édém vote dém binam légangé apps ektang dung, édé ngok description box bo katoka, édé apps dok link bil matak, appíng gígetola édém download toka, download tola register malangka mane email ID aru password bigetola. So, jetia neki Honibar ain, appíng Honibar so appíng onangka okoloi no dudaggom. Appun Peguk légangé appíng vote dém bibilangka, Appun Pegu bí final round do pídopé. Okay guys, odokké okay ngok lupénam agom dé siddoko gaboi. So video sém kapé katon kapé kaman appíng comment box so jonailang, odokké Appun Peguk légangé video sém share lang, Mising régam huroi. कमाल किया बेटा, मुझे आपने उस जमाने में वापस लेके गए।